ובניים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב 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 ובניים, שבת אחים גם יחד. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריה, נריה, בצור אישנו נקבה, פניו בתודה. נריה, נריה, בצור אישנו, בזמינות נריה, נריה לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. Let the heavens rejoice and the earth be glad. Bottom of page 27. ישמחו השמיים. די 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 די. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירעם הים ומלואו. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירעם הים זמרו לאדוני בכינור. We are now in the middle of page 30 and you can be helped with the transliteration. 30. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. אוי נערות ימחה וכף יחד ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק, אוי ועמים במישרים. ירעם הים ומלואו, תבל ויושבי בה. אוי נערות ימחה וכף יחד ירננו. Exalt the Lord our God and worship God, because God is holy. רוממו אדוני אלוהינו. bottom of 32. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו.
if you're able to, number of the page is 36. Hoy mizmor לדוד. Ay, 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 ay. אבו לאדוני בעיני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בידות קודש, כל To greet Shabbat, now let us go. Source of blessing, it has ever been so. Conceived before life on earth began, last in God's work, first in God's plan. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. Number of the page is 40. השמיענו אל המיוחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשמו לתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה. לך דודי לקראת כלה. בני שבת אוי לקראת שבת ילכו ונלכה כי היא מקור הברכה אוי כי היא מקור הברכה אוי מראש מקדם נסוכה אוי סוף מעשה במחשבה תחילה אוי לך דודי לקראת כלה לך דודי לקראת כלה בני שבת והוא יחמול עלייך חמלה
לקראת כלה, בני שבת ונקבלה. בואי תנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, אוי לבשי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, קורא ברגל נפשי גאלה, אוי לך דודי לקראת כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת ונקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, דינה דנה בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי בעורף אורי אורי, אורי אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לא תבושי ולא רותי כלמי, מה תשתוכחי ומה תמי, בך יחסו עניי ימים, ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. והיו למשסה שעושייך, ורחקו כל מעלייך. יסוס עלייך אלוהייך, כמסוס קטן על כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תעריצי, על יהדיש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, דינה דנה בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי כלה, בואי כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. You can be seated. We just conclude what we call Kabbalat Shabbat, 6 psalms for each day of creation. Now it's time to include the psalm of the day. Every day has a psalm. Psalm for the Sabbath day, 44. מזמור שיר
ליום השבת. טוב להודות. לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות עלי עשור ועלי נבל עלי היגיון בכינון. טוב להודות ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועליך במעשי ידיך מה גדלו מעשיך אדוני מאוד גדלו מחשבותיך. מזמור שיר. טוב להודות ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני צורי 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 ולא עוולת בו. אוי צורי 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 ולא עוולת בו. אדוני מלאך גאות לבש אדוני עוזית הזר אף תיקון תבל ולתימות אף תיקון תבל ולתימות. נכון כי שכר מעולם אתה נשאו נהרות אדוני נשאו נהרות חולם נשאו נהרות נוחים מקולות מים רבים אדירים משפריהם אדיר במרום אדוני אדיר במרום
עדותיך נאמנו מאוד, אביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, מקולות מים רבים, אדירים משבר ים. אדיר במרום אדוני, אדיר Something we never did before, I think is worthy to do. You know, a lot of people are now watching from all over the world. Maybe we can wave to them and say, hi, you are welcome to this Shabbat. Here we Shabbat go. Shalom. Shabbat Shalom, everybody. We don't take for granted that for 18 months we are doing it. You know, a lot of family members, a lot of friends, people all over the world. We even have people here from Berlin that told us they're now in live, now in person. We welcome you and you used to watch us online. So welcome, everybody. We get ready now for Baruch. That's the moment where we become a huge, big minion. And the call to worship is in page 52. Please rise if you're able to. La da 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 we die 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 we die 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 da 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 we die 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 da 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 die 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 we baruchu et Adonai המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ברוך אדוני המבורך לעולם ועד אוי לי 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 די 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 The page is 61. With everlasting love, you have loved your people Israel. You have taught us Torah and mitzvot. You have instructed us in laws and judgment. Therefore, God, when we die down and when we rise up, we shall speak of your commandments and rejoice in your Torah and mitzvot. They are our life and the length of our days. On them we will meditate day and night. May you never take away your love from us. Praise your God, who loves your people Israel. Hebrew, English, transliteration 60. A'avat Olam. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפט,
ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגד יומם ולילה, יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני וברוך שמו אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אוי שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. 72 together. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. שמע ישראל, continue silently 80 and 82. Adonai Elohim Emet. אמת. 87. True and certain is that there is one God, and there is none like our Lord. It's God who redeemed us from the might of tyrants and delivered us from slavery to freedom. Great are the things that God has done. God's wonders are without number. Mi chamocha ba'elim Adonai, who is like you, God among the mighty. Middle of page 86. Tum, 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 tum. Da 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 da. La da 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 da. Ya da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. מי כמוך באלים
אדוני ימלוך לעולם ועד. La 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 la. La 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 la. Ya da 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 da. Da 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 da. ונאמר כיפד אדוני את יעקב, הוגיה לו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. La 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 la. Da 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 da. 91. Help us, O God, to lie down in peace and awaken us to life on the morrow. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom. Hebrew and transliteration 90. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים ופרוס עלינו סוכת שלומך ותרבינו עצה טובה מלפניך. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו ופרוס עלינו ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו, עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, אמן. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים, amen. 97 is the number of the page, the proclamation of the Sabbath day. People of Israel shall observe Shabbat, maintaining it through the generation as an everlasting covenant. It's a sign between me and the people of Israel for all time. In 6 days, God made heaven and earth, and on the seventh day, he ceased his work and rested. If you're able to, please rise for the proclamation of Shabbat to the words of the book of Exodus in the Holy Torah, 96, V'shambru b'nei Israel. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, ברית עולם.
ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת, שבת אין נפש. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. ביני ובין בני ישראל, אותי אותי לעולם. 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 108. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. וילמד יברך חידותך וימליך מלכותך. דה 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 דה. בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב וימרו אמן. יש שמי רבה מבורך לעולם ולעולם ועולמיה. יתברך וישתבח, בית פועל ויתרומם ויתנשא. שמת הקודשה בריחו אלה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה דמידן ביעלמה וימרו. לה דה די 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 דה דה די די אדוני. לה דה די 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 שפתי תפתח. יה דה די דה דה די דה דה די ופי יגיד ופי יגיד תהילתך. Adonai, Adonai, dai, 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 sefa, vai, tiftach. Adonai, dai, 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 ufi yagid, tehillatech. Silent Amida, pages 110 to 118, body, soul, mind to Jerusalem. 110 to 118.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. פם פם פם. עושה שלום במרומיו, פלבם, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל העולם. קדיש שלם 134. יתגדל ויתקדש שמי רבה, וילמד יבנה חילותי וימליך מלכותי וחייכון ומכון וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב וימרו. אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולעולם ועולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרום ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. ללמין כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה אדם מרבבה וימרו. אמן. תתקבל צנותון ובלטון לכל ישראל כתוב נשמע וימרו. אמן. יש אמר ומשמע וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל וימרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ועל כל ישראל וימרו Sanctification of time to the Kiddush cup is in page 142. The text, please rise if you're able to. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו ושבת קודשו בירבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקרא קודש זכר ליציאת מצרים. ואותנו קידשת עמים ושבת קודשך ביעבר וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים, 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 לחיים. You can be seated, please.
Shabbat Shalom. That was quite good. Do we dare again? Maybe at home, join us. Shabbat Shalom. Yes, even better. Amazing. So it's no secret that Thanksgiving was yesterday, and today's Shabbat, and our next holiday is Hanukkah. So we have a beautiful song, lyrics by Yoav Ginai, music by Zvika Pick, and I will ask you to join me, especially for the pismon, for the chorus. It says, light a candle with me. So I'm asking you to light a candle with me. So if everybody join, we can bring some light into this world. לפעמים נדמה שאין תקווה וכל נראה כל כך אפל ולא ידוע, הפרחים עוד לא פרחו בגן ובשדה, וערב רק מכה הרוח. אז בואו ונדליק ביחד נר, נר. Light a candle with me. 1,000 candles in the dark will open our hearts. Light a candle with me. 1,000 candles in the dark will open our hearts. לפעמים נראה שהמחר לא יביא פה נחמה לבכי ולצמר, והלילה הארוך נמשך בלי הבטח באפל החדק קטן. אז בואו ונדליק ביחד נר, נר. Light a candle with me. 1,000 candles in the dark will open our hearts. Light a candle. Light a candle with me. 1,000 candles in the dark will open our heart. Light all the candles. Let's light the candles everywhere. Just look at me and take my hand. The heat of love will go again. A candle, light a candle with me. 1,000 candles in the dark will open our hearts. Light a candle with me. 1,000 candles in the dark will open our hearts. Shabbat Shalom Uvarach. So this afternoon, Annie and myself, we went to the mall. Actually, we didn't go to the mall. We went in the parking lot in the mall because she needed a PCR to go back to college. And, thank God, here in the neighborhood, we have several options. But it was amazing to see the amount of policemen and the amount of police cars and people buying, which is very healthy for the economy, very healthy for the country. I imagine that these images will multiply all over the country, and that's very good. But it made me think if there is something in the Torah reading that I can relate to that. I will try to do it later, and you will let me know if it made sense or not. So we are reading the second third of the book of Genesis, a book full with strong statements. If I need to draw up a list of some of my favorite statements,
in this book, the ones that mean the most to me and the ones that I think have influenced civilization the most, I'm sure that most of us will vote for the verse that says that human being was made in the image of God. That line is the key to human dignity. It is the sentence that affirms that there is only one race, the human race, and that all human beings are descended from the same human being. I'm sure that we will all vote for the sentence that says that God made male and female in the image of God. That verse declares the equality of men and women. I am sure that we will all vote for the sentence in which God says to Adam and Eve, "Where are you?" For that verse rings out within us whenever we sin and whenever we try to hide from God and from our conscience. I am sure that we will all vote for that question that Cain asked Abel. When he killed his brother, God asked him, "Where is your brother?" And the answer was, "Ashomer achi anochi? Am I your brother's keeper?" From that line, we learn that we are our brother's keeper and that we dare not deny our responsibility to each other. And I'm sure that we will all vote for Abraham's bold question to God, "Will not the judge of all the earth do justice?" From that verse, we learn that it is our duty to challenge even God for the sake of justice. But I want to propose two lines that I think deserve consideration for our list. One comes from Jacob and the other comes from the brother Esau, and both appears in the chapters we are reading these weeks. And it came to my mind as I saw the parking lots in the mall full with people. These two lines are almost identical. When the two brothers meet after years of separation, Jacob offers Esau an extravagant gift. He offers him hundreds of animals of different kinds, perhaps in atonement for what he took from him years before. And Esau says, "Thank you, but not thank you." To be exact, he says, "Yesh li rav, achi, yeh lecha asher lecha." I have enough, my brother. Let what you have be yours. To which Jacob's answer, "Yesh li kol." I have everything. Or as the New Jewish Publication Society put it, I have plenty. I don't know what Jacob's motive was in saying these words, nor do I know what Esau's motives were in what he said. If you are cynical, you can claim that Jacob was trying to bribe Esau or to calm him. If you are cynical, you can say that Esau said these words because he wanted Jacob to feel guilty for what he had done to him. But I must tell you, I don't care what the motives were. It's so rare that I hear anyone say, "I have enough," that I'm impressed, regardless of what the motives may have been. And so, I would choose both this statement, Esau's and Jacob's, for inclusion in my list of the most memorable lines in the book of Bereshit, because they are so rarely heard in our time. I ask you in all seriousness, how many times have you heard these words in recent times, and how many times have you said them? I have enough, or I have plenty. Those are words that we seldom say nowadays. And therefore, I believe that both Esau and Jacob deserve enormous credit for having said them. There is a passage in the Talmud that I think that Jacob and Esau would have understood. The Talmud asks the question, who is richer? Listen, the man who had 100 dinars or the man who has 1,000 dinars? When you first hear this question, it sounds silly. Obviously, the one who has the most money is the richest. But the Talmud goes on to explain. It says that the man who has 100 says to himself every day, if I only had another 100, I would be happy. But the man who has 1,000 says to himself every day, if I only had another 1,000, I would be happy. So who is really happier? The one who only needs another 100 in order to be content. Or the one who needs another 1,000 in order to be content. What the Talmud is saying is that happiness is not only a matter of how much you have, it's a matter of how much you need, or to be exact, how much you think you need.
The man who only needs another $100 is closer to his goal than the one who needs another 1,000. In that sense, he is really the richer of the two. I'm sure that most of you have a mezuzah at your doors. We all have one, but we do not always stop to look at it or to think about what it means when we enter or when we leave our homes. When you go home, look at your mezuzah and see what it says on the case. It probably has a letter Shin on the outside. And what does the Shin stand for? It stands for the word Shaddai. And what does Shaddai stand for? There are at least two possible answers to that question. Many people believe that Shaddai is an acronym and it stands for Shomer Dlatot Israel, the guardian of the doors of Israel. If that is what it means, then the mezuzah is there to remind us that we live under the protection of God. But there is another possible explanation for the word Shaddai on the mezuzah. Some believe that it stands for Mi Sheomer Dai, the one who says, enough. According to this view, the mezuzah is a reminder to us every morning as we rush out to work, and a reminder to us when we come back home that work has its limits, and that we should not involve ourselves in a never-ending chase for more and more and more and more and more. Imagine if every time we come home from work or school, we look at the mezuzah and we're reminded by it that it's the home that is the center of our lives, and that we must not become so involved in the accumulation of wealth that we forget the central truth. That is the lesson that I learned today when I saw the mall packed, and I was so happy that people are back. And that is the lesson that I think Jacob and Esau eventually came to understand. And that is the reason why they were both able to say at one point in their lives, I have enough. Let's emulate them and also remind ourselves, you know what? We have enough. Shabbat Shalom. Please rise for Aleinu 166. עלינו לשבח לדורון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כאם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך שהוא נוטה שמיים ויסד הארץ, ומושב יקרו השמיים ממעל, ושכינתו זו בגובי מרומים, הוא אלוהינו עגנות, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום ברשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים, אוי בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, עינות לתקן עולם במלכות שדי, ונאמר למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו מונס קדיש, page 184, יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דיברה חירותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו, אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה
ויתהלל, שמי דקודשה, בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמידן בעלמה ואמרו אמן. יאה שלמה רבה משמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. You can be seated. Name of the board of directors, my president, executive vice president, Jill Kach and Michael Kotzen. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We're switching it up. I just want to say thank you to Rabbi, thank you to Evelyn. Amazing services as always. As everyone knows, I look forward to Friday nights. And that's this week. I want to say that it's because I'm thankful for all of you. So I thank you for being here with us. Thank you for being part of our family. And thank you for being a part of our big old Beth Torah congregation. Thank you to Benny, Ishmael, Mario, Gus, Ariel, Eric, Alex, Matt, Betty Joy. Thank you to everyone for helping us and for starting Hanukkah off with us this week. Wow. Michael, what do you got to tell us about Hanukkah? Benny, since there's no Alex tonight, you guys can really name your band the Beards, right? The Beards, yeah? Michael's going to grow one. So, Benny, Hanukkah's starting, right? Can you play me some music? So we have Hanukkah events literally every single night of Hanukkah, and I'm going to highlight a couple of them. First of all, we had the Marvin and Scott Krutchik Thanksgiving food drive just yesterday, where Jill's family, my family, and many, many other Beth Torah families delivered food to the elderly, Holocaust survivors, and homebound families in the community. And it's really a great event. And thank you to all of our staff who help put on that event and put on the other events, like the Peloton ride, which is going to be Sunday morning, a Beth Torah Peloton ride, Sunday morning at 9:30. We have an event with Monday night, a new old look at the Hanukkah holiday. Join Rabbi Farber and Dr. Hugo Hurwitz online as they look at Hanukkah through a new lens. We have a Hanukkah party on the fifth night of Hanukkah, which is Thursday night. New holiday cocktail recipes, new latke combinations. It's a new twist on a Hanukkah get-together, and all you have to do is bring is you. And finally, we have an event for the little kids on Sunday, December 5th. Join us for a playground program designed with kids 2 through 10 years old. Keeping those kids in mind, reading plus playing plus catching up equals a great way to start your Sunday. Space is limited for all of these in-person events because of our desire to social distance, so please sign up in advance. If everyone remembers where we sign up, www.btvrc.org. Just a couple little additional reminders. If you have not turned in your prayer for the sanctuary, Marshall just gave you a little Hanukkah gift. He gave you 2 additional days. He gave you till December 3rd. That is next Friday to turn in your prayers. Thank you, Marshall. But please remember to do it. It's extremely important to us. If you have not seen our sanctuary, we're almost there. We are not open yet, but we are almost there. And please take a look at it on your way out. No shoes in the room. Sorry. I have to draw my limits. No shoes on the brand new carpet yet. I also just wanted to wish a very special happy birthday to Daniela Roisman. And I want to talk about one other non-Hanukkah event. My parents are here tonight, and I'd like to welcome them. And my dad is a big movie buff, and he loves mafia movies. And can you play The Godfather without Alex? So we have a Zoom event on Monday, December 6th at 7 o'clock, and it's called But They Were Good to Their Mothers, A History of Jewish Gangsters. And it's a sisterhood event. And Betty Joy, can us guys come too? Can us guys come to the sisterhood event? Okay, so it's open for women and men. Michael, only if you were good to your mother. Only if I was good to my mother. Am I good? My mom's nodding.
So it's all about Jewish gangsters like Bugsy Siegel, Meyer Lansky, who were played in the movie Bugsy by Warren Beatty and Ben Kingsley. It's being led by a woman named Helene Herman, who is an expert on this subject, and it is a free event. However, contributions to benefit Holtz Children's Hospital are welcome. Okay, so just wrapping it up, January 14th, we have our sanctuary dedication. We have on February 5th, we have Monte Carlo night, and in April, I'm not going to give the date yet in case anything changes. In April, we have our big event. Those are some great events to look forward to, and we just want to thank you, wish you a happy Hanukkah, tell you we're thankful for you, and Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you for the announcement. Thank you for letting us know everything we are doing and we will do. I would love just to build on what you say. When we were here Thursday morning delivering the basket to Holocaust survivors, imagine how painful it must be, to went through the Holocaust, be 9 years old, and still be in need to make it to the end of the day, the week, the month. So it's amazing what our virtual community created, because that program was partially underwritten by a wonderful couple from St. Lucie, they're sitting here, and I will not name them because they did it anonymously. But this is something that we don't take for granted. So we are very thankful to both of you, doctors from St. Lucie, who find us online, became members of the congregation. I will have the privilege of being in the Chuppah January 16. Yes, in Miami Beach. And here they are. So thank you for that. As we were delivering the turkeys, we had 2 oifrufs. One upstairs and one here. 4 Beth Torah families were entering their kids in the almost covenant of marriage, also at the same time. So it's non-stop, but we can do it only because you are supporting us, So just... yesterday the minyan was amazing. People were afraid that Thanksgiving Beth Torah will not have a minyan. You had 12 screens with at least 10 people in every screen. So imagine, it was the most powerful minyan in the conservative movement in the night of it's a new Beit Torah, it's a new world, and we are privileged to be witnessing that and to building it. So in the name of Beit Torah, a couple of hours after Thanksgiving, we have enough because we have each other. Adon Olam, with a little bit of the sweetness of Hanukkah. Adon Olam asher malach בטרם כל יציר נברא לית נשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל אוי לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני לימשילו ליכבירה בלי ראשית בלי תכלית ולא ארוז וימיסרה והוא אלי וחי גורלי וצור חבלי ביצרה והוא ניסים ומנוס לי מנת כוסי ביום אקרא בידו הפקיד רוחי בעת ישן והעירה ועם רוחי גביעתי אדוני לי ולואי יבוא שלום עלינו עוד יבוא שלום עלינו עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם עוד יבוא שלום עלינו עוד יבוא שלום עלינו
עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם. סלם שלום. סלם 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 עלינו ועל כל העולם. סלם שלום. עוד יבוא שלום עלינו ועל צדק צדק תדוב. Justice and justice you will pursue the rest of your life. Shabbat shalom. Hey, Shabbat shalom. Shabbat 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 shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat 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 shalom. Shabbat shalom.